Biyag ti tao. Manang Leslie. Oh, apay Jenny, ading ko. Ala, sumrak ka man pa'y. Agyaman manang. Nagapa kami manan iti asawak. Anya, kat kinabil na ka? Saan matkit di? Nga magkakasakit man na nasarita timbagbaga na kanya. Anya man tinagapaan yun, aya. Dumawdawat ak iti maigatang iti bagas. Inungtan nakit din. Jayla ka nagdawdawat ti amok nga ramidan. Isu nga gabrodak man langan. Anya? Tulungan nak man na makabroad manang. Si kalangan ti amok kapag patulungan. Tas ika ti adda trabaho na. Ngambabasit pa'y dagiti anak mo, Jenny. Sana balin Basta kayat ko ti agabroad. Pag-abroadam ko ma. Uray ije Hong Kong. Disidido kan iti day tapangadeng mo. Uwan manang, iso tulungan ako ma. O sige, asikaswam nga rodan ti papeles mo nga agabrod, Jenny. Ay, jak lamasango ti agaw Virginia eh. Adama niya balayan, isun ati pangibatsyam kadagiti ubeng ta jak masangaw. Sige nga rod nanang. Adamo trabaho ka ngamin, Jenny. Diyak maasikaso dagiti anak ta. Sige. Ninanang ko laangan ti pangibatsak kadagiti anak ta, mani. Malala. Naimbag ka ni nanang mo, tanaanos nga agasikaso iti ubing. Wan. Jenny, bakit? Pasensya ka ni ti panagsasawak na maminsan, ha? Bunga la siguro ti panakabambanog ko day, Jay. Pakawanan na, bakit? Ala, lipatan mo day, Jay. Basta di mo liwayan asarungkaran dagiti anak ta, Uwan, inal daw to apasyarak ida. Ay, pasensya ka mo't kanyak, Jenny. Pangaasim Tano adaman di mo nagustuhan, anay pakpakitakan ka. Di mo kuman balunan ni Jabron. Awan kanyak dagi, Jay, nanang. Kahit kaano nga rin ti flight mo nga ay. Into nagtapusan, nanang. Ala, da kamin kindi manang mo, timang itulod kan ka ije airport. Agyaman nak, nanang. Ay, awan pa'y kooperasyon mo't dagita na ka ikamangam, Jenny. Uray mangitulod la kumakan ka ije airport, di da pa'y mo't maaramid. Ay, maulaw da ka nung amin agbiyahe. Ay na, saan apambar day ta? Talaga kit ding awan patag mo kadakwada. Ultimo asawam, di na ka pa'y maitulod. Ala. Bay, antay aw. Di tayon ikaskaso ita. Apay, awan trabaho ita, nakaw. Naladaw ka mo't nagreeng. Jack sumrek, nasakit ti bagbagik. Kasapulak sa tina nanang. Ay, kauna. Di mo pilitan no talaga amaday. Tamang ano kumaro ti rekrek na aginanaka pa'y nga raw. Ay na, wala nang. Ang ginanang iti uray makadomingo. Adto yan dagiti uniforme iti trabaho. Linabaakan kinupin ko pa yan. Idulin nyo dagitan. Tadyak usarin lang. Na, apay, saan kayon nga agunipormay? Saan ako nasumrek? Hanya, kunak man magbakasyon ka lang. Masaduta ko nanang. Agtagibalayak lang. Umayak man, ipag. Oh, bayaw man eh. Ay, sumrakan. Adyaman na ka. Ayan lang iti ubing, ipag. Adada ije silid. Mabiit laang tayabak ina bayaw. Uwan man, tayawid ko idan, ipag. Ha? Awan trabaho kon. Isong agaw awirak langay. Awirak dagitan nak me. Ipamaysak ti mga sikasaw kadagitan nak me itikabsat mo, ipag. Anya? Bagaam di asawa manay. Adakan kadagiti anak yaw. Iso asikalaang kuma, ti pangipawitan na iti sweldo na. Uwin, amo na day tananang. Saanin na masapol nga ibaga. Ay kapalagi pamlaang
Tamangan no kanayunan mo dagiti na kay kamagam tagdawat iti kwarta kung kuana. Ay, sana. Di da mabalin nga ramidan da ita. Tadakdakkel ti karbangak, tasyak ti asawa na. Ken, ada iti pudir ko dagiti anak me. Iso asyak lang ti pangipawitan na iti sweldo na. Umayak man, abalayan. Ay, no kwarta ti kasapulan niyaw, awan, abalayan. Naibusan timpaw it ni Jenay, tinaigatang iti kasapulan dagiti ubeng. Ha? Ay ni, saan akwarta ti kasapulak, abalayan? Umay ko kumailiwan dagiti ubay. Ay, jakmutam mo dayandan. Andadan sa ijay likod ti balay. Ay, pakikita man laydan na balayan. Ha? Ay, sige nga raw, abalayan. Abalayan. Apay nga'y akas lamabaybayan mo't dagiti apo ko ta. Nagdudungrid da, kan nagkukutong damatan. Ay na, nakusim da ngamin, abalayan. Jakmut mapilit idaamangan tanatamnay siguro ti panagramanda. Awan vitamins da, aya abalayan. Ay ada, kumplito da iti vitamina. Apay nga raw ang nagkukutong da. Nakusim da nga raw. Ayan ti amada nga'y. Unak man no iso ti mangbambantay kadagiti ubeng. Ay na, makalawas na sana nagawawi na pala yan. Jak amol, tinapnapanan na. Sana matatao dito'y balay, manipod nagikat iti trabaho na. Anya, ikuyog ko pa ilang arod dagiti apo ko ijay balay, abalayan. Tada kami pa ila ti mga sikaso kadakwada. Ay, mga rod abalayan tanay makumi-kumak. Kanawan matlat manumnumarak iti sweldo ni Jane ija abroad. Tadya anak ko mati pangipaw-pawitan na. Iso ayawid mo nga rodan dagiti apo ko ta. Hello, Jenny. Inalan ni nanang dagiti anak mo ijay balay da katugangam. Tamabaybay ang damot ijay. Kanayon nga awan ni bayaw ijay balayo. Ken nagkutong dagiti ubing. Madlaw asaan da amatartari pato anaimbag. Anya? Sige manang. Pakianos nyo lang arudan nga si kasuan dagiti anak ko. Wan ading ko. Basta agan anad ka dita, ha? Inak man pa'y gumatang iti gatas dagiti apo kaw. Iti... Di ka pa agawin, please. Talaga mo ta saan? Aguray ka. Ni mani amanugang ko day tsaya. Kat adda ka kibkibin na a babae. Kastagayam tararamidan ta asawak dita Awagam to jay asawam takasaritam anak kaw. Ibagam nga isardeng nanti kasjay nga aramidan na. Saan na nanang? Ah, saanan tay? Jacket kasaritan day jataw. Awan lang arud trabaho nan, agbabae pa'y laeng. Awan kit dit babay na Ngam, no kabailan nang aramidan, kabailak man. Ha? Anyat kayat mo asawan, anak kaw. Ay kwa. Awan nanang. O sige, baliwan tayo tuntag sarita. Bye. Imawag ka din ni Jenny, Leslie. Saan pa'y nga rod, nanang? Apay nga ay. Saan pa yun ang nagpawpaw iti kwarta? Manipod na amuan na ti kaadat babae ti asawa na. Saan ba't nga mawawag? Uwan nga rod, nanang. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Ngampadasek manen akontakan, nanang. Hello, manang? Agyaman akta na kontak kamit langan, Jenny. Kumusta kan? Apay adi kamit agpariknan. Kwa. Busy ak ngamin, manang. Kano kang agawid? Di ka kadipay agbakasyon? Saanan? Awan ganas kung agbakasyon. Takas jay mo tinarami di awanan bain nga sawak. Ka, dagiti anak mo ngay. Di mo ka di ka iliw ida. Agawid ak tulad ta, manang.
Ken agpaw ika kumamot iti para kadag iti ubing, ading ko. Awan nga rod kwarta, manang. Anya, pangip-ipanam ngay iti masusweldom dita. Ado ti paggastusak dito eh. Pakianos nyo pa'y lagastusan Sana bale, adamot trabaho manang. Kanawan mo't sa bale a paggastusam. Iso nga anusam pa'y laang dagiti anak ko. O sige, tani, simbang putin ti amok. Bye! O, ati nanang, nagsweldo akon. Ingkay tumakityandan, kan igatangan nyo iti masapsapol dagiti kakaanakak. Agyaman na, Kleslay. Ay naimbaglakit din, tada ka at tumultulong ka dagiti kaanak ka manakaw. Kasano lang atan no awan ka. Nasingpet ti boss ko iti kumpanya pagpapaayak nanang. Naitaluak iti posisyon iti opisina. Iso ang imato ti sweldo. Ay nagsaya at nanakaw. Iso ang naasidag ti bendisyon kan ka. Tama nagtulaw kan nasingpet ka nga main anak ko. Hello, Jenny. Italaang manan nga mawag ka. Naimbag man, nakalagip ka, ading ko. Manang, nalpasan ti kontrata. Iso nga agawid akon. O, di agawid kan. Ngamapeng agsangsangit ka. Saan da ka pagawitin dagiti pada ka Pilipino dito eh. Nakautang ak namin kadakwada, manang. Agpagpakasiyak. Pawitan dag man iti pagbayad ko iti utang ko dito eh. Anya? Apay, mano ti utang mo dito? Kasta, lalaki tinangip-ipanam iti sweldom ijay abroad, Jenny. Uwan, nanang. Pakawanan dak ko ma. Tawak lang mo ta makaramid iti sana may parbeng. Ay, Jenny. Aguray ka. Limok magkakadilaan. Wanuan niya. Masikogak, nanang. Agupatan abulan to'y sikog ko. Anya? Pagkawanan dak ko ma. Nailaw anak ija abroad. Inalilaw nagmad ngamin tinakirelasyon na kijay. Anyan. Nagbasol lang arudan di asawam. Nagbasol ka mat. Di ka lang nagpampanunot matan, anak ko. Pagkawanan dak ko mananang. Pagbababawyag tinaramid ko. Abalayan, nasaysaya at siguro nuurnusen tayon tinagbabaetan dagiti anak tayo. Ay, no siya klamay sa uray sa anan. Tanakikabit mo dyan akyaw. Nagpasikog pa'y. Ha? Imbag no kaya pa'y anak ko ni Jenny, abalayan. Nagsinadan iti nakirelasyonan na ijay abroad, abalayan. Kan may sa agpadada nagbasaw. Tauray mo't ni maning anak mo kat nagbabae. Isupay ti mo na nagaramid iti may kaniwas. Sana bali at lalaki dyan anak ko. Hanggang dyan anak mo nga'y babae. Awan mo't nagdumaan na no babae kan lalaki. Tagpadadamot lata nagbasaw abalayan. Ay, lading ita kabalayan nga saan ko na maawat ang manugang ni Jenny. Tadamot tan anak na iti sabali a lalaki. Manang, noy kanak pa iti may sagundaway. Agabrodak manan. Tulungan nak ko ma. Ay, pag business mo lang ang ti kwartang aramatem nga gabrod. Saan ko alin niya tag business, manang? Amangan numaulit tinapasamak, Jenny. Iso asaanan. Dito'y kalatan. Taasi kaswam dagiti anak mo. Siyak ti makamo kada kayo. Tulungan kayo. Narigat mo't ano nakasanggir kami latan kan ka, manang.
Kayat ko ngamin nga isaganaan iti napintas sa masakbayan dagiti anak ko. Ikarik, saan kon nga ulitin tinaramid ko? Agsingsing putakon, manang. Panunutak pa'y anaimbag. Nurumbang apalubusan ka nga umadayumanan. Wenno saanan. Agan-anad ka iti pagilyan apapanam ading ko. Wen, manang. Da kayo lako man ti makaamumanan kadagiti anak ko, Kat agyaman nak ta pinalubusan nak nga umadayumanan. Wen, basta di mon ulitan ti inaramid mo, ha? Panunutam dagiti imbagbagakan kan. Wen, manang. Tungpalag amin akarikan ka. Anya, agabrod ka ko naman Una na. Nagpatulong ako ni San Gerald. Kat imanugot mat. Iso amin taggastos para iti panag-abroad ko. Ay, kasta ay ka nasaya at ngarod Tapnusan laday tagbalbalyo daw ka nagbababay tar aramidam. Grocery ak mampay sa akto agawid tapno makain na agmatan. Jenny? Ha? Manny? Aping adda ka dito Dito'y apagilyan ti pagtrab-trabahwak. Anya? No kasta? May sa apagilyan tayan ta? Una yun napan nakairan ranana? Uwan nga rod. Day off ko ita. Ure siyak, rest day mat ita. Iso nga imayak na grocery ti masapsapol ko. O sige, urayan ka. Inta pa'y mangan. Sa tanto agawid na madamdam. Pakawanan na ko Jenny Nakabaso lang iti kalabaskan ka. Ang nabayagan asininar di babaik. Pakawanan nakmat Manny. Nakabaso lakmat kan ka. Ngamin, nagsapulak iti sabali a lalaki. Apaman anadamag ko tinaramid mo. Napakawan ka, Jenny. Agyaman nak. Napakawan ka magtan, Manny. Jenny, ornusan ta nga rodan ti bagbagita. Para kadagiti anak ta. Adan anak ko iti sabali a lalaki. Maawat nakpailaan. Wen, apay kit dinasan. Ay-ayatan ka pailaan aging gaita. Ay-ayatan ka mat, Manny. Ay na, maragsakan kami para kada kayo, anak ko. Naurnos yumitlaangan ti bagbagiyaw. Nanang, ay na, sapay lako matag na nayo ng tikinaragsakyaw. Si Kamanay, di kan agbababae, Wen, nanang. Kat si kamot, Jenny, di kan aglalalaki, Uwan, nanang. Nasaya at may sa pagilyan ti ayan niyo. Agbinantay kayo, ijay abroad. Wen, nanang. Ikarimi day ta. Uwan, nang. Kat di ko mga rudbaybay ang dagiti anak mi, Anusan nyo ida atari patuan? Anak ko, agtinulong kami kada abalayan. Saan ka day abalayan, Milain? Ay kauwan Day talagayam. Apokok dagitan nay, baybay akit idan. No nakabasol ka, agpakumbaba ka, kat agkid daw ka iti pambakawan, tapno maurnos matlaeng ti saan a pagkikinnaawatan. Bueno, gagayem ditan tinagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan God bless kada kayo amin, kat di nyo kumalipatan ti like, share kan subscribe, dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. God bless kada kayo amin! Biyag.
Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Hello, bakit? Inta na. Ano tayo ni Jesimbaan? Wan, mabiit lang ang Andrew lakay. Agsagay sayak lang yun. Maladaw tan. Babain, ti maladaw ije simbaan. Aya, ala. Mapantang arudan. Intan! Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumwartan lakay. Agawid ta katin? Saan ah? Inta pa agpasyar bakit? Mangantay terwar. O sige. Uray agawid tan tumutla adagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Oo na. Sigud na kastoy teraramidin ta kay. Agdate ta. Alpasan ti panakinisa ta. Sa bagay mo't kit di Mala, mapantang arudan. Nana, gumatangak man iti asukar kan kape. Mabit lang, Wan. Ito yan. Nagyaman nak nana. Ato iti bayad ko. Pagyaman na. Tumagay ka pa sige lang, pare. Ano siya? Tumagay ko. Matad, may ka na. May salaan. Ay, saan pare? Shot pare. Insardeng konti aginom. May unay ko lang din. Ay, salamat, pre. Awan mo takas na. Hindi na kang babayanan, pare. Sige mga pare. May salang Well, danag na yun. May salang tagay. Ato yo. Ang tugaw ko kami na pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalak-laka ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Tagay na. Kasta pare. Sige pare Ador. Inakon. Dito ka pa pare. Anya ka batan. Nailiw na ka makainistorya at kasano. Tungkal di off mo, simbahan tayan mo. Makapamis na gini banding tayo. At danto pa nagsasango tayo, pare. Agi-istorya tayo nito. Wala, basta di ka pa'y pumanaw. Dito ka pa lang. Uritas saan ka ngagsyat, basta agtugaw ka. Lagi-istorya tayo, pare. Kailiw na ka, makabanding. Andrew? Nabartik ka? Pasensya, bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry napasubak. Pinilit lang dat pare ado na nagsyat. Sobra ka. Apaya naginom ka. Mabiit lang ang mga naag iti pang labar ko ken ka. Taag punles kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. At danay danon kanya kanak ko. Nagbartek ka kanoy din namin sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna anay katmon di panagin inom mo'y darak. Subliam ka di manan. Sana na maulit tayo dyan. Rumbag lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga mapasamak manan ti pagbutbut nga na. Nagbaliw kan, Andro. Pangaasim, ta itultuloy mo kuman di pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang. Ikarigatak. Lakay, mawawa. Nalipatak mo itong tinagbalong ti danon. O sige, mabilang tayo naggumatang. Ryan nak dituin Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa nagdisimbahan. Pagkatangat-matan nga iti danon. Ay, isya ba tayo? Pamakalukat ito ba kang kasama? Andrew! Okay! Pare Ador. Papanan nyo? Balay tayong sargaw! May ka, tay! Tagpasyar, paray! Sige lang pare.
Adda ngamin papanan mi kani bakit. Agur uray di simbahan. Ano, mabitay lang! Umay ka na! Mabitay lang! Saan pare? Kani, adda ni bakit? Umay ka din! Ha? Mabitay lang! Wait, anyakan! Ina, awagan tulatan ni bakit mon? Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italayang mo't nagsila kayo pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Tagay mo, pare. May mas yarak. O, dati na eh. Ah, pare. Nalam mo yung tipa nag-ayos na iti karabog o punya, pare. Ah, uwan pare. Nay, apa yung aslas si mamit mo tanti ara kita. Talaga kasta pare. Tagay kayo day. Uwan man. Nabayag namin, najak imbin inong kahit. Ah, kasta talaga pare. Ang subli ka gini iti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapasta kiti ta ginom. Tanong mo na ita. Di tanton maramid ti kasta ah. Uwan man pare. Sige. Tagay lahat ng ruta. Ala, napartag ka manan, Andrew? Ang bibiyang timeter. Ha? Andrew! Ang bibisikan iti dalan ko. Manan, Andrew! Apa yung labdan na bartak? Diyak mo nagdaw-dawa na iti pagbartak ko ah. Anya? Nagreklamo ka? Ha? Sino ti kumare? Ha? Sino tinatured? Sangundang man! Sangundang ka! Andrew! Andrew! Ne, bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagip ti naramid mo idirabi. Ha? Apay? Gapuan am amin dagito eh. Simangpit ka na barbarte. Kalpasan na, nagwala-wala ka manan. Imbundaris mo amin akagawaan nito'y balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jack ingagara, tinaramid ka. Kasano? Kat nagbarbarte ka man ngaminan. Sorry ah. Narigat apayan ni pare Ador. Dagita kat kumpare mon ti patpatyam. Kas nakunakon bakit? Jack ingagara. So, pasensya ka matan ah. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang ah. Hello pare. Ay, awan man. Umayan pare. Sigurado. Agdi ko sa Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanan asumangpat. Sige, sige. Tiyan mo, nagbalbali mo tiyasa. Rumarak na madamdama bakit? Agdi ko sa klang. Papanam, kat awan mo't sirat iti trabaho ita, ta holiday. Agaw-awis ni pare Ador. Narigat nga rin apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y ka pa'y labalay Marilaw. Tasigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpay. Tasigurado nabartek manan day jay. Wen nga rin nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti pa nagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nagam day jay tao. Nang, ti sumungad. Marilaw! Amok mo, ka dito pala nanang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni ay ito. ay mabitlaag tapas nakagdanak ko, balasang ko. Abay nga, ka dito, Marilaw. Nagawitan? Manji, agawid ka asiksika, Andrew. Ano niya? Agawid ako. Andandro! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, agtanda ka man! Di kayo makibiyang dito, mga nasa kayo tigutad-gutad, nanang.
Na, Ala, ang gawin ta. Marilaw. Manjak! Ano ba't niti balay tananang? Nganya? Apa di mo kaya gawin? Dalalaki ma, ha? ang agtalda ka, Andro. Nay. Di mo ti bagbagam. Kanya lalaki nga ibagbagam, Mike. Sakti anak yun nanang. Sana ni Marilaw. Iswa sakti ayaw na. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid, dahil din Marilaw. Umaykan. Marilaw! Ayan mo! Nga. Tama ba? Di na kumain sa batang di ba yan, Terita? Marilaw, bakay! Urayan ka dito yan, Terita, ha? Umay ka dito! Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Andro. Ano pa na? Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga mauma iti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan na ka asawa. Di nakabala na panawan daw siya. Ayatan na ni Marilo. Marilo, asawa. Sa dino dayan mo. Nagsubli ka na. Kailiw ka una yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo na kanata. Kailiw kan. Sa kabayalan, may sa Marilo. Parok, ang gawid ka, tanabartakan. Ikag walang dito ita mga pagtripanda ka nagitis tambay. Sapsapulat ka asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, am mo ti asawam. Ang gawid ka, mga naday di balayo ti sapsapulan. Awan nga rin di jay. Pimana di asawa. Pinanawan nakti ayat nga asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapo. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyot mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Agimbag tulad ta. Nugasat ko pa iti agbiag nanang. Agpa-check up ka, tap na gimbag kan. Uray mataya ko nanang. Na, anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kasto'y tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang. Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan. Pabasulam ti na marswa. Sana. Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan katakasta ti bagbagam? Pakawanan dak nanang. Dak namin mapagsusunod dagiti mapampanunot ko. Tagab-aburido ako launa yan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakit di. Katkid daw ang ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Lusak di agyangar ka dagiti bulbulong ngayon ang lagla. Tapno maimbagan tuya ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapi mitya basit idi minumak. Awan matwartak apagpa-check up ko. Isu nga nusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang agkid daw iti pambakawan. Gapo ka dagiti madingay nararamid ko iti kalabas.
pakawarin na ko ma. Kat pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalaki ti pagbiag ko. Ingkatangan ka iti agas mo, Andrew. Marilo, asawa ka. Wen, siyak nga ron. Naging inayad ka simra. Isuadi mo nadlaw ti asidog ko. Agyaman ak. Wanak nun ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklareng asimangpad. Ingagarak ti sana nagawawin. Baring makapanunot ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andrew. Nakaamiris ako na. Kat pakawarin na ko, ma. Agyaman na ka, Andrew. Tamom ka di. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya? Limod nga da kontak mi kanina nang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. Agyaman ak. Kunaklano talaga adi na kong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat kong hagas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman ak bakit? Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinssan. Di akong subyan ti sigod nga ramid ko. Natural laeng ti panagbasol. Ngam no nakaamiris kan kat nagbalbaliw kan, di mon sublian ti sigod nga aramid mo, tama nga nawantun ti gundaway mo amang ilintag, kadagiti bindot mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Ket ita. Sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ayan ti belt bag ko, garay. Ha? Papanamanan ayak rabiin, Jerry? Ayan ti belt bag ko, kunak. Aday di sila da? Hingkalay. Gani, maladaw ako niti papana. Darasam. Wen, mabit lang. Isunan anak ko. Gusto, hindi ka nagsangit, Wen. Garay. Apaya sumanangit tapo ka. Nabarang arog tatang. Pag tumaramon Ay na, anyang iti pa tumarko ka man agas na diti balay. Awan pa ni Jerry, Awan manen Sigurado saan manen nga agawid day chay. Napananaya. Napan man siguro na itayan ti babae na. Anya, ay una yun dahi atao. Duwan ti anak yaw. Hindi pala nagbalew. Talaga siguro ngayon lasag ng tikas diyang ugali na. Namintak la babayro. Makapasuron tikas to'y. Anak kao. Ape nga minaya babayro di putot yaw. Binaybayan yun sa ngamin nga agrurutat tinubya na idibarupay lang. Kanayon mo't apagpagaan mi ide iti day din anang yaw. Awan mo't deng-denggen na. Wano? Babaero kayo mat idi kaw bubingan yaw. Katda kayo titimawidan na. Nay, saan mo't abalasang kaw? Manipod nagdanda kami iti anak yo. Pasiga problema tim papay na kanyak. Awan pakibiyangan na kadagiti putot na.
Makapasuron! Aburido akon! Numuna katagbara ti anak me. Makapadana ka talaga. Sumangpetak tula ka day. Sige, bye. Oh, anyat ko na siya asawam, Cherry. Agorigor ka no di anak me. Syakter, ngerengen na. Pitawan nga rod kwarta. Ay sus, amang ano niya ti mapasama kita anak yo. Diyak kaya ti makonsensya. Ipan yun iti ospital ta anak yo, honey. Awan mo nga rod kwarta, honey. Mabit lang ha. Atoy, umdas mat siguro tay taabos-busen iyo. Ha? Ne, kababainan ken ka, honey. Alakit din. Itulod na kami nga rod iti ospital, honey. Aniya, amang ano niya taramidan ti asawam no makita nak. Saan? Siyak ti makam mo. Saan na basta makaaramid iti saan na sayada jay. Tamakaraman kanya. O sige, awagam nga rin ti asawam tadagasan ta idan. Inak pagandaran ng tilugan. Ayan ni Bibi. Aday Jessiled, nakaturugan. Nabara ka di pa eh. Katwa na, tawang mo tinumar na. Ketrubwata mo na, tayo pandan iti ospital. Kat, tilugan ti babaen ti pagluganan tayo ama pa ni ospital. Kat anya ko ma. Urayam nga dadaka sa mapasamak iti anak ta. Mangkita ka iti sa bala pagluganan tayo. Alaki din, nagadunga mom. Di ka kitagyaman ta, dalibre pagluganan tayo. Darasem! Tangay nagatang amin nga agas ti anak ta. Di nakmat siguro ring-ringanan. Ipatumar mo dagiti agas na. Tapno aging baga dagos. Kat, di mo ko na narumwar ka manan. Kito na. Tani, agururay ni Marisa iya kotse. Awanan ka talaga itibain. Iparupam launa yan ti panang liplipot mo kanyak. Awanan ka itibain. Ay, agtal na ka man. No saan nagapukan ni Marisa? Na ipacheck up tangarot ka anak ta? Alaman? Kun... Dahito ipay. Inted na dahito agastusin nyo. Alamon, no, di ka sumanao. Kwartam lang dayta. Tsak pagan ano tinagkapoy ti babaim. Anya? Alam kay Dane. Agindidi ka pa ilaay. Idisok dito yan. Sige, mapana kon. Sana nagawid ni Jire, di rabi garay. Saan ata si Murot iti babae na? Sa payawan bagasay na nakaw. Awan lang aruti permanente at trabaho di anak yun. Agbababae pa ilang. Awanan pa'y na talaga day dya lalaki. Ay, unay mo day dya lalaki. Dila babae ni tikas dya nga raramidin na. Ay, pasensya ka na. Irresponsable di anak ko, anak iasawaam. Alaan yung takwarta nakaparabaw di talamisaan. Ha? Akin kwarta iti day tangay. Inten ni Jerry. Kwarta di babae na. Ibal lang ko kumangam sayang mat. Daytan at igatang tayo iti bagas. Mala. Siyak nga roda hindi mapan gumatang di ta istor. Balasang ka. Siyakon tatang tane. Agar arbis. Ay siyakon. Agpayo nga. Siyakon anak ka. Ay na. Nalipatak mo din tinagbutas. Nabasagayam ti kalsada. Ay, partakak pa'y ti magna. Tamangan no ipigsana dito daw. Nagalis din napadakak. Naigaw. Ti patong ka. Nagsakit unay ay. Naigaw. Tulong! Tulungan dak! Ikaw! Nuko naktumat ngamin na siyak timapan gumatang iti bagas, ngam nagpilit kayo ngamin. Anya nga ita, naigalis kayo lakit nga rudan. Naimbag atada nang yawid kada kayo diti balay. Ikaw, ay na, kasyan na kumaapo. Jaksan kabailan. Nagsakit isikat kan bukod ko. Nasakit no agkutiak.
Natangkan tumat ngamin ti ulo yo. Anya nga ita. Ay, pasensya ka. Balasang ka. Kaya kulang amin ti makatulong kin ka. Anay ko. Ay, katanusan niyo Anya nga awamot kwarta kapang pagas ko kada kayo. Ang ambayan niyo tawagak ni Jerry. Ibagak ti kasasaad yo. Ano? Apay manin na ya? Umanawag ka. Ni Tatang, naigalis. At dan samot na apektaran at ulangnan. Ay, barigatan mo na magna. Agawit ka ngamin ataw, may mukitaan. Jak masangaw. Tani, ada papanan may. Napatpatag ta babae, ngam tiamam. Sinalpag ka. Kahit no agawid ak, magasang araw. Apay mangagasa kayo. Ingkay pa doktorata ni Jak masango. Kan, awan kwarta ka pang paagas ko kan kuana. Sapi agag-agas pa ilat anak ta. Jak nga rod mo't masangaw. Apay ngamin anay galis aya. Maban ko magumatang iti bagas iti store. Ngam naigalis mo ton. Apay ngamin nga iso timbom mo. Sika ko mga mina na. Nagpilit nga rod. Basol ko aya. Agawid ka kitin. Ito na dawayak. Tanay, at dapay papanan may. Sige, bye. Garet, balasang ko. Iganak man iti danom. Garet. Wan, mabit lang! Pasensya ka, balasang ko Oh, uminom kayon. Anya pa iti masapul yu talakon. Ibagayon tane, at dararamidak. Ay, awanan, garet. Dahito lang danom. Imbes adya anak yu kumati mga asikaso kada kayo. Ngamawan mat. Tao, ukupan na ngamin di babae na. Mawanan ba hindi dya lalaki? May stresa ka mang pampanunot kan kuana. Agsakit ti ulok. At adun ti oras na iti babae na. Igsukat na kami ni Tinay Japakat. Ay, unyaran. Yak kanunungan, ti kasjay nga aramid, ti anak ko, balasang ka. Bagbagaan niyo mat ngamin ano kasi nga gawin. Nadinakmut ng dangar nga asawa na. O tanak mo nga raw, bagbaga. Bukawan nak, balasang ka. Wana tarinwam yung amin. Naturturay ngamda kayo, kat na kayo ti amana. Garet. Sige, tanay, ato pa taramidag. Anyamat ang tigas ti abiyag. May stress ak di ti balay. Awan may gatang itimakan. Awan aminan. Jerry, honey. Adda ka di pa'y busbusan da iti balayo? Ay, awan nga raw din, honey. Atiks da di agarit. Agawit ka, taing ka ikan ida iti kwartada. Kaasi damat. Okay lang ken ka, honey? Wen, kaasi mo't dagiti anak mo. Kanjay amam. Adto ti kwarta. Wano saan, inta gumatangan iti masapsapol da tay pantan iti balayo. Amangan no awan kwarta mo, honey. Adda, naala kon ti pensyon ko. Kan pinawitan dagdag iti anak ko iti abroad. Ha? Ay, kasta ka di. Sige nga ron, honey. Sika, timakam mo. Karikatak man, tito bakter. Parang kapangilakaw. Ay ko. Nasakit mat. Ay, ulit mananti agwilaw. Inayadak lang. Ay, masapol at tulungak ti bagig. Takapabainay ni ti manugang ko. Alay ko. Natubak lakit nga rodan. Anya kayo matan? Anyat kukuhan niyo aya? Alay ko. Pilitag kumatibag na. Takayat
ko ti agdigos. Apay pilitan nyo kat di yung arod ka ba ulan? Aday ko. Ala, umay kayon! Di lang aramitan nyo nga. Aday ko. Inayadam ti mang bangon kanyak. Garet. Masaksakit, anak. Nagadulang arod na problema kun may nainayon kayo pailangan. Pasensya ka, Garet. Inton bigatan ti panagdigos yo. Adupay dararamidak. Agluto ak pa itila ko kapalaman. No saan ko mga irresponsable dyan anak yo? Sa anak ko mamay si stress ita. Sige lang, balas ako. Haramidam ti trabaho. Panawan nak dito yan. Nakaturogan ni tatang. Ay, makonsensya ak lakat nga rudan. Iti panangungungat ko kankwana no daduma. Pakawanan dak tatang. No pasaray maungtan kayo. Aglalaw nga minti pagparpari ko ta. Lay, ada kamu dito silid ko. Garet. Pasensya kayo no nadisturbo ti pan naturog yo. Masyanak lang amin ka na kayo. Pasensya kayo no may ramraman kayo nga ungtak. Gapoy taramid tanak yo. Garet. Bahawatan ka, balasan ko. Daan mo nga agproblema ka, iti anak ko. Napigsak lako ba? Kastoy mo't nga ro, di kasasaan ko. Pakawanendak ko matatang ungala ang tinakaro apa nag-aburidok ti kinaungat ko no daduma. Maawata, ganon. Saan ka akagura? Inyigan kayo ni Tia Bastoyo. Tapno awan ti may bagbagam. Garet. Asino ti kadwang? Ni Marisa. Aday je kotse. Ala, sumra ka nga rudan, takasaritam ni tatang. Kandag iti anak mo, kailiw dakan. Sige. Tatang! Anak ko! Ayan nyo! Gundawayak ti rumwar. Mapanak itayan ti babae na, takasaritak. Madam! Lukatam ko madaytoy. Madam! Apay, anya ti bagam? Ma'am, agpagpakaasyak. Mabambanlog ako na yan, madam. Pangasim. Sinamon ti asawak. Tap nagsublin ka na kami. Minano na kinasaritak ti asawak. Ngam di nagpulos danggan. Parang sikat ti makaawat kanyak. Dua ti anak mi. Kasapulan mi ti presensya ti asawak, madam. Isu please. Agparinto magak, madam. Maasik ako makada kami nga agina. Uray saan kami ang nagkasariti asawak. Adan duwang anak mi. Saan kami labang kapag kasatawan kwarta nga aramatan mi? Agturugan dito ni Jerry. At ti kwarta, gatangam ti masapsapul na giti anak mo. Tumakdar ka ditan. Okay, bye anak ko. Agyaman ako, nay. Anyat imbaga di anak mo, Marisa. Jerry, asikasuwag ka nun ti papeles ko taalaan da kay abroad. Anya? Panawan na? Kasta ka di? Diyak mabalin apaayan ta anak ko.
Tao awirag ta apo ko kaya abroad. Kaan anak na ngamin, kat kasapulan nakta anak ko. Ha? Lading itak, Jerry. Nasaysaya at nusubyamon ti pamilya. Takasapulan da ka dagiti anak mo. Kastamatan iti amakan asawam. Kasapulan nakmat anak ko iti abroad. Kat kasapulan da kamat dagiti anak mo. Marisa, di na kumamot bigla na. Ngam kasto ti rumbang aramidan ta, Jerry. Sana nasaya at tar aramidan ta. Imay kami, Garet, tada napatag nga ibagamikan ka. Madam? Ala, Jerry, itad mo ti sing-sing kan kuana. Garet, asawak, will you marry me? Agpaiso ka di daytoy amang mangag ko. Wan, Garet. Pakawanan na kumaiti ado ang nagbasbasolak. Will you marry me? Wan, Jerry. Kasano nga rod ang makapagkasarta kat awan mat kwartata. Siyak ti makaamoy ti pagkasaryo. Asikasuan yun ti panagkasaryo. Tadak iti pagpuunan nyo. Tapnod na pangrugyan nyo. Agyaman ako, Nay. Madam. Awanan yaman na. Kat pakawanan nakmat. Agapukan niyak. Napukaw mo ti asawam iti sumagmamano akan ito. Kaya't kayo at tulungan. Tapno masulin itak tinagbasulak kada kayo. Pakawanan dak kuma. Uwen, madam, napakawan kan. Amin tayo, at dakarbangan ng agbaliw. Nulakit dita si pupuso ka. Kat sulnitam tinagkurangam, babaan ti panagsingsingpet mo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite.